tardi na su Excelencia Minister di Enseñansa y Deporte Minister Endy Croes, na Management Team di Ibisa Señor Vladimir Wolff y Señor Jesse Beukeboom, representantenan di Indebon Señora Sharifa Sedney, Director di FDDK Señor Virgily Winklaar, Miembronan di Stuurgroep Weganan di Interinsular presente Señor Will Erasmus y Carmila Dammers y Faye Vaz, Direktornan i miembronan di departamentonan di gobièrnu, skolnan i fundashonnan i demas invitadonan, miembronan di prensa, un i tur presente, un felis atardi. Bon tardi i bon bini na e rueda di prensa aki unda ku awe tardi nos lo bai brinda informashon i tambe e desvelo di pa loke ta trata e logo di e Weganan Interinsular pa aña 2024. Mi ta pidi un i tur si nos por lanta para i nos duna e honor, nos ta pidi bosonan atenshon na e himnonan di Aruba, Boneiro i Kòrsou. Nos ta pidi tur presente atenshon pa himno di Aruba, Aruba Dushi Tera. Nos ta pidi un i tur atenshon pa e himno di Kòrsou. Ta pidi tur presente atencion pa e himno di Boneiru. Danki un y tur presente por tuma asiento pa nos por inicia oficialmente awe tardi cu e conferencia di prensa aki unda cu ta bay wordo desvela e logo pa loke ta trata Weganan Interinsular, e logo nobo. Nos ta inicia awe tardi y nos prome orador nos ta yama padilanti señora Sharifa Sedney cu ta bay hiba palabra di Indebon. Bon tardi, bon bini. Bon tardi, danki pa mi por ta presente akinan. Ku parti di Boneiru, parti di Indebon, mi kier a bisa danki pa e logo aki ku ta presentá Weganan Interinsular. E kreatividat ta duna tur e kompetensianan un identidat. I tambe e logo úniko aki ta pa tur e islanan, ta benefisioso pa unidat i uniformidat. Mi kier a bisa masha masha danki pa tur esunnan ku a traha riba e logo, anto tur e islanan Aruba, Kòrsou. Danki. Danki, un aplauso pa nos rumannan di Boneiro presente, señora Sharifa Sedney, presentante di Indebon, pa loke ta trata weganan interinsular. Como di dos orador, nos ta pasa palabra na e momentonan aki pa señor Virgily Winklaar, director di FDDK. Adelante. Masha masha danki pa e oportunidad. Laga nos cuminsa gradici den protocol Minister di Enseñansa y Deporte, señor Croes, pa tin nos un bia mas caluroso na Aruba. Y tambe mi ke probecha pa disculpa nos Minister cu pa su schema no por ta fisicamente presente cu nos, pero spiritualmente si, y un beki probablemente Bosan lo sinti esei. I tambe gradisí e tres instanshanan ku tras di kortina ta trahando fuerte pa edifiká e weganan interinsular, ku ta Ibisa, FDD Kaso Personal i tambe Indebon. Mi ta kere nos a kuminsá un trayekto e aña aki, aña eskolar pasá, ku bo por a mira benefisionan kaba i e aña aki e weganan eskolar ya ta den full swing, mañana nos tin un mas na Aruba. Sumamente kontentu i nos a agregá, e timnan aki a agregá tres disiplina segun mi mas na e weganan ku lo bai partisipá na weganan interinsular. I sin sa mi ta kere nos no ta konsiente ku nos ta trahando fuerte riba e hermandat di e tres islanan aki ku sigur nos minister i minister Croes a papia di djele semper i pa e generashonnan ku ta bini. Pasobra e deporte manera bo san sa banda di deporte ta krea hopi relashonnan, e ta krea hopi amistat i asina nos yunan i nan yunan lo sigui edifiká loke semper e tres islanan aki tabata tin. Pues di nos parti di FDDK ku ta ouspisiá e weganan na Kòrsou, sumamente agradesido, nos a agradesé i bisa su personal tambe pa tuma e inisiativa pa traha e logo aki i ku amor i hopi kariño nos a bras'é i nos ta sigur ku e weganan aki esaki ta e fundeshi ku pa años ku ta bini nos lo sigui mira na e entre e tres islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou. I pa mi ta un honor pa tur aña bin Interinsular bin kumindá mi rumannan na Aruba. Danki. Masha masha danki, un fuerte aplauso pa nos rumannan di Kòrsou, direktor di FDDK, señor Virgily Winklaar. Nos ta kontinuá ku nos konferensia di prensa awe tardi. Nos ta nos ta bai pasa palabra rápidamente nos ta bai pasa palabra pa señor Jesse Beukenboom, ku ta miembro di management team di Ibisa, ku lo bai hiba palabra pero tambe lo duna informashon general di e weganan interinsular. Adelante, señor Beukenboom. Masha danki, Sandra. Señor Minister di Deporte y Enseñansa, señor Randy Croes, señor Winklaar, director di FDDK y tambe señora Sedney di Indebon di Corsou, bon bini. Coleganan, invitadonan, bureau medewerkersnan, masha masha danki pa boso presencia, miembronan di prensa tambe. E weganan interinsular aki tin un tiki historia. Nos ta den un momento kontemporáneo, pero e weganan aki tabata eksistí kaba den añanan setenta. E tempu ei, no tabata wòrdu organisá tres òf kuater deporte riba un di e islanan. Ta skohe un deporte. Ta bai Kòrsou, por ehèmpel basketbòl. Ta bin Aruba, vòlibòl, i Surinam tabata den tambe. Ta bai Surinam kisas ku landamentu. Ok, anto asina tabata wissel om. E weganan ei a sigui te na fin final di añanan 70, despues ku Surinam a haña su independensia e weganan no a kontinuá, pero tabata na rònt di 1992 ku riba invitashon di direktor den felis memoria señor Jerry Gomez a invitá Cedreco pa bin Aruba pa papia riba un programa di landamentu eskolar. Pero durante di e reunion ei a surgi e idea kiobo si nos no purba reinisiá e weganan eskolar. E ora ei a betrek Indebon, a yama e direktor di e tempu ei señor Joyce Santiago si mi no ta ekiboká, e tambe a wòrdu involukrá i asina e kombersashon a kuminsá i na aña 92 a kuminsá Fula tera i wak kiko por hasi na Kòrsou, kiko por hasi na Bonaire, kiko por hasi na Aruba, pero klaro mester a bai bèk den nos seno, papia ku nos minister òf diputadonan, wak si e fondo t'ei, si nan ta aprob'é i asina a inisiá. E weganan a sigui, pero lamentablemente na 2016 a bin un paro un biaha mas. Ya, sirkunstansianan tin biaha, tin biaha polítiko, tin biaha di otro índole ta hasi ku kisas e weganan no por kontinuá. Pero e biaha aki ta Indebon a hasi un inisiativa yamando Aruba Kòrsou huntu, ey ke obo, nos ta hasi algu. Anto asina e kombersashonnan a kuminsá ka atrobe na binti 22, sorry, si no, binti 21. Anto ora ku e tres islanan a sinti ku tin e draagvlak p'ele, a bai den nan seno, bai papia ku nan diputado i ministernan i e tres ministernan a bini na un akuerdo pa ok nos a firma un MOU anto nos a reinisiá e weganan. P'esei e aña aki tabata tin e promé weganan interinsular Aruba, Kòrsou, Boneiru. Kada isla a haña E oportunidat di organisá riba su mes a kuminsá na Boneiru, a bin despues Kòrsou i Aruba mester a klausurá ku un fiesta, un espektákulo grandi. E aña aki ta bira diferente. E aña aki Aruba ta kuminsá, despues ta bai Boneiru, anto Kòrsou ta terminá. Pa nos sigui un rato, e kompetensianan aki ta weganan pa motivá skolnan pa partisipá den kompetensianan lokal i di einan ta saka e skolnan ku ta bira kampion òf ku ta klasifiká pa e weganan interinsular. E ta e promé paso den, bo por bisa, un kariera di un deportista ku ta inisiá. Via skol e ta yega na konosé kompetensia i djeinan e ta haña oportunidat pa representá su skol pero tambe su isla, su pais den eksterior. Anto esei ta e promé mishimentu ku kompetensianan pafó di bo pais. Nos nos a yega asina leu ku kada isla ta organisá, e isla ta bisa ta bisa nos kada un ta bin huntu anto nos ta bisa esaki ta lokual ami por, e deportenan aki mi ta bon den nan, esaki mi por hasi òf si mi no por hasi esei bo por yuda mi siña mi kon pa hasi esei i esei nos ta hasiendo e aña aki. Pa promé biaha bo ta bai mira ku ta tin deportenan nobo, manera señor Winkler a bisa kaba tin tres deporte nobo, aña pasá òf na 2023 nos a kuminsá ku trèfbal, dammen, schaken, futbòl, vòlibòl i atletiek. 2024 ku ta djis aki ta bin aserka di e promé seis aña i ta bin basketbòl skol básiko, basketbòl skol avansá i tambe aquatlon. Aquatlon ta un deporte fantástiko pa muchanan di skol ku mayan nos tin nos skol aquatlon esun nashonal kaminda Boneiru tambe ta invitá, Kòrsou ta invitá pa wak kon nos ta hasiel i Boneiru ta bai tin e oportunidat pa hoste na su isla e aña aki den Weganan Interinsular. E partisipashon den 2023 nos tabata tin un total di 232 deportista, coach i lidernan ku tabata tin. Nos a tin futbòl i vòlibòl kada un ku 40, dammen schaken kada un ku 24, esei a tuma lugá na Boneiru. Na Kòrsou ta tin trèfbòl i atletik, den trèfbòl ta tin 68 mucha i den atletik 36, pa un total di 232. Na Aruba, otro aña, e di dos parti di e schooljaar anto, ta bai tin 136 atleta i lidernan den e deportenan di dammen, schaken i trefbal. Bonaire ta bai tin aquathlon, basketball, basis i futbòl pa un total di 122 deportista i na Kòrsou ta bai tin atletismo, basketbòl, voortgezet i vòlibòl pa un total di 110 akinan na Kòrsou. Pero e total den e tres islanan ta 368 persona involukrá. Esaki ta pa sifra bo ta bisa hey si hopi òf no oke ta oke pero e organisashon su tras ta hopi mas grandi di lokual boso ta pensa òf esunnan ku no ta mak make mei. Kòrsou boso sa, Boneiru tambe sa kon e kos aki tin. Nos ta tin challenges ku buelo. Kon ta trese e delegashonnan na un pais. Kòrsou a yega na e bon komprondementu huntu ku Boneiru ku Jet Air, si mi no ta kiboká, charter e avion, pick up Boneiru, pick up Kòrsou, bin Aruba i despues hiba nan bèk den mesun manera. Nos ta bai wak si nos ta sigui kesei òf wou komo di Jet Air tin otro avion tambe, por ta nos por hasié di un otro manera, pero en todo kaso e organisashon su tras ta hopi hopi grandi. Aruba ta bai kuminsá ku e weganan di 29 di februari te ku 3 di mart. Mi ta bai repasá e deportenan, ya nos a menshoná kaba. Despues ta sigui Boneiru di 14 di mart pa 17, dus 2 siman despues di Aruba. I finalmente Kòrsou lo haña e gran oportunidat di terminá e weganan ku un gran espektákulo. I mi ta kere nos tur ta bai t'ei pa wak kon esei ta bai bira, pensa ta bai wòrdu transmití live. Dia di 11 di aprel te 14 di aprel, anto nos ta kere señor Heidor, van Heidorn ta bai hinka hopi esfuerso tras esaki huntu ku FDDK. Ok, te aki mi e parti di e komienso te na unda nos ta i mi ke pasa palabra bèk pa nos anfitrion. Danki, señor Jesse Beukeboom. Un fuerte aplouso. Ku ta miembro di management team di Ibisa, ku a kompartí i hasi presentashon aki pa nos tin un idea mas kla di kon kiko nan tur ta spera nos ku weganan interinsular pa aña 2024. Laga nos mira nos produkshon si nos tin minister Sithree van Heydoorn via online. Si nos no tin minister di Kòrsou online, nos ta bai pasa pa minister di Enseñansa i Deporte, nos ta pasa palabra pa minister Endy Croes. Bueno, bon tardi, miembro di prensa, sigur Sharifa di Indebon i mas kolega presente di Boneiru di Indebon, sigur Virgil tambe di FDDK di Kòrsou. I pa mi splika un tiki semper, na Aruba ora mi splika nos hendenan Ibisa ta copy paste bo bisa Indebon, nan ta hasi kasi mesun trabou i FDDK na Kòrsou. Entre nan tres nan ta organisando e parti aki. Mas ku klaro, pa nos komo minister di deporte di Gabinete Wever-Croes 2 ta un plaser i orguyo un biaha mas pa por tin oportunidat pa yuda ko-organisá i support e evento grandi aki. Manera Jesse a splika un ratu pasá, den historia e weganan aki hunto hasta ku Surinam a wòrdu hungá den añanan 70, na aña 92 nos a sigui volg Jesse un ratu esaki nan a bolbe pick it up i el a bolbe para na aña 2016 te ku 2022. Mi ta kòrda nos a tin oportunidat di selebrá Indebon a hasi kuantu aña tempu ei? 30, 40 aña ta un selebrashon na Boneiru unda nos a hiba kombersashonnan ku diputado i tambe mi kolega minister di Kòrsou, esta Sithree van Heydoorn, unda einan al momento tambe nos a traha e dokumentonan, nos di no ban hasi tur los máksimo esfuerso pa por reinisiá esaki bèk despues di 7 aña. I esei a tuma lugar na aña 2023. Danki na Indebon, danki na Ibisa, danki na FDDK ku ta e motornan tras di esaki. Nos trabou ta mas tantu pa duna support, duna sosten finansiero, krea vishon i weganan interinsular ta pará tambe den nos akuerdo di gobernashon i den e proyekshon tambe di lokual nos a presentá na pueblo durante 2021 i nos a perkurá di lokual ku nos a permití pa nos por kumpli tambe. Nos no por keda sin bisa danki na SSA, aki na Aruba, na Lotto pa Deporte, mi ta mira nan kinan tambe awe, ku banda di gobièrnu tambe ta duna sosten finansiero pa nos por logra tur esakinan. I manera ku Jesse bisa un ratu pasá tambe, por a tuma nota kon esaki a kuminsá engrandesé mesora, a kuminsá ku seis deporte ya ta na nuebe dentro di un aña, a kuminsá ku si mi no ta hera 200 i piko atleta ta na 368, esei tambe a ekspandé ya kaba den término di un aña. I loke mi kier a gradisí ta tantu mi minister minister kolega Sithree van Heydoorn, mi ta tin un kombersashon ku e mainta, mi ta kere dor di drukte, nos no por catch up ho, ta e idea ku lo bai online un ratu ku nos, nos ta bezig ta monitor ainda si nos por logra esaki. Pero tambe ku Boneiru, tur a pone boluntat i nos nanishinan den mesun direkshon. E tempu nos di laga nos kuminsá ku dos deporte na Boneiru bèk, dos na Kòrsou i dos na Aruba, kual ta te seis nan i awe ya kaba esaki bira nuebe. I hunto ariba nivel di Indebon, Ibisa i FDDK, nan a bin ta trahando basta luna, ku tur e ekspertonan huntu, pa pone ideanan huntu pa bin ku un logo nobo di weganan interinsular. I e logo nobo ei nos ta bai desvelá awe, esei ta. E rason pakiko nos ta aki a splika kaba ku bintinuebe di febrüari e weganan lo kumsa na Aruba, meimei di mart dieskuater pa diesshete e lo ta na Boneiru i e ta sera e diesun pa dieskuater di aprel for di kabes segun mi esei ta fecha korekto na Kòrsou. Pa ku esei mi kier a gradisí kada un di e ekiponan i papiando awor nos a mira ku e banner ku e logo nobo lo a yega nan ta bai ta desmantelando i ta hasiendo un kambio Den e mesun momentonan aki pa ki rato nos por tin esei live, nos ta bai tine ariba screen si. Mi kier a felicita tanto Ibisa, mi kier a felicita Indebon, mi kier a felicita FDDK cu tur e esfuerzo cu nan a hinca den ultimo lunanan y nan profesionalnan den cada departamento pa hunto nan a presenta na nos E logo final, manera mi a bisa nos ta djis e portavoz y nos ta pone kisas e vision y e sosten financiero, pero e trabou ta wordo haci door di e ambternarnan, door di esnan cu ta den e field aki y nos ta orguyoso y nos ta contento tambe di locual nan a desplega y locual cu mi por a mira ayera pa prome biaha y por ta algun di boso of hopi lo ta bay mira esaki awe tambe pa e prome biaha. Mi ta kere laga nos bay tog n'e logo, nos ta bay desvela esaki. Digitalmente y mesun momento lo nos duna un splicacion chikito. E parti ariba e streanan ta representa cada un di e islanan cu ta competi den weganan interinsular. Nos por mira e tres streanan cu tambe ta parece riba bandera di respectiva islanan. Nos por mira e color gel ta resalta den tur tres bandera. Esey bo ta mira e liña gel, esey ta ta pensamento di tur e tres islanan y e profesionalnan, e creadornan di esaki. Nos por mira un poko mas abou ta splika e e sign ku tin abou ta e koperashon i hermandat entre e tres islanan. Korektamente mi amigo Virgil tambe a bisa esei. Semper ora nos a papia riba nivel politiko, riba nivel di minister òf ku e departamentonan, deporte ta unifiká un pueblo, deporte ta unifiká un nashon i nos komo islanan chikito mi ta kere deporte a krea plataforma ku te awe Hopi di nos ku a hunga futbòl, a hunga beisbòl, a hunga kualker deporte eskolar kontra otro i te awe ora mi topa diferente persona grandi ainda nan ta kòrda binti, trinta aña pasá ku nan a hunga tal wega kontra tal hende di Kòrsou òf tal hende di Boneiru. Pues bo ta ser un amistat entre amigo komo deportista i esei ta e forsa di deporte ku nos ta keda promové tambe i ta esei semper nos a papia di hermandat entre e tres islanan. I bini p'e ultimo ku ta mas abou, ta pará tambe di e kolornan blou kumsando ku Aruba, siguí pa Boneiru i Kòrsou. Bo ta haña tur tres blou den e logo aki. Esei ta e pensamentu korekto di esnan ku a deseñá esaki. Den todo kaso, esaki ta logo. Mi no sa ku nos por hasié un tiki mas grandi riba e screen, pero mi a mira ku nan ta armando esun ofisial patras. Nos ta kontentu ku el a yega. Si tur kos tabata bon, lo e tabata supos ta kinan, segun mi. Pero todo caso e ta aki. Mi kier a termina, pa nos no hacié mucho largo, felicitando un biaha mas Indibon di Boneiro, saluda Terry, sus amigo tambe, tur empleadonan, tur cu a traha riba esaki. Virgil, den nomber di Aruba, nos ta gradici bo tambe, FDDK di Corsou, saluda nan pa nos y gradici nan pa tur e trabou cu bosnan a bin ta haciendo hunto y claro y bisa desde management team pero na tur ariba field Ku a traha riba e proyekto aki, mi kier a gradisí boso den nòmber di Kabinete Wever Croes dos for di profundidat di nos kurason. Pasobra manera mi a bisa nos ta kere den deporte, p'esei nos ta suport deporte riba tur nivel. Esaki ta un ehèmpel ku tin hopi kos ku nos por traha huntu. Akinan Aruba, Boneiru i Kòrsou a krea un produkto huntu i ta bai hasi e wega aki huntu ku ta e weganan interinsular. Laga esaki ta ehèmpel tambe pa komunidat entre islanan ku ta kaminda ku nos por. Pone stapnan chikito, por ehèmpel, pero esaki ta e simianan ku nos ta planta ku no solamente den deporte, riba mas área tambe nos por traha komo islanan ruman. Pabien i laga nos bai na e parti ofisialmente pa ku e lansamentu aki. Si tin kualke pregunta nos lo tende via Sandra aki rato i nos lo por kontestá esakinan. Masha danki. Danki Minister Endy Croes pa e excelente palabranan dirigi pa loke ta trata e lansamento, e desvelo di e bunita logo aki pa weganan interinsular. Ban duna e teamnan di Ibisa, Indebon y tambe FFDK un fuerte aplauso cu e bunita logo cu a keda presenta awe tardi. E logo manera cu Minister a indica cu ta significa e union entre e Nos nos islanan ruman. Nos ta bai purba, na nos nos purba pa pasa pa banda. Di e otro banda di e sala, na nos mira si Tele Aruba y nos camaranan por draai e camaranan paso minister hunto cu Ibisa y tambe FDDK y tambe Indebon ta bay pasa un rato pa asina aki nan por haci e desvelo oficial pa loke ta trata e logo nobo di Weganan Interinsular. Nos por aprecia e tres streanan cu ta e streanan di Aruba, Boneiro y Corsou riba e logo aki. E colornan blou ta ilustra e color gel y n'e momentonan aki hunto cu Minister Endy Croes, tambe señor Jesse Beukenboom di Ibisa, señor Virgily Winklaar di FDDK y tambe señora Sharifa Sedney di Indebon cu conteo di cinco, boso yuda mi un rato, anto nos ta prepara pa nos haci e desvelo. Nos ta bay cinco, cuatro. Tres, dos, uno. Un fuerte aplauso, e logo completamente nobo pa loke ta trata Weganan Interinsular cu lo inicia na Februari di aña binti 24. Un bunita logo por cierto. Y de forma aki tambe nos ta felicita e tres islanan aki tambe, kende ta Aruba, Boneiro y Corsou, hunto den union trahando pa loke ta e deporte. Deporte ta un vehiculo cu ta hiba nos riba e bon caminda di bida y tambe deporte semper nos por keda menciona cu ta crea union, ta crea amistad y ta crea lider den nos paisnan. Yegando poco poco n'e parti final, Mi kier a tòg double check si tin miembronan di prensa ku ta deseá di lansa pregunta den sala. Laga mi mira. Nos tin señor Hubert Thiel si tin pregunta. Nos a mira nos señor Siever Kroosendijk di 297 Sport. E ta duidelijk? Oké, si e ta full duidelijk, nos ta prepará pa e clausura, pa loke ta trata cerrando, yegando n'e parti final di e conferencia di prensa aki. Nos kier a gradici e curason di deporte aki na Aruba cu ta Ibisa, Ministerio di Enseñansa y Deporte, masha masha danki pa boso excelente trabou hunto cu Ibisa pa nos por logra den union cosnan grandi pa deporte aki na Aruba. Na FDDK i Indebon ku konhuntamente ku Ibisa ta hasi forma e stuurgroep di e weganan interinsular. Na tur skol, kabesante, dosente, alumno i atletanan ta deseá bosonan hopi éksito for di e momentonan aki i mas ilustrando un bunita logo pa weganan interinsular. Na tur demas invitadonan presente, medionan di prensa, Tele Aruba cu ta en bibo cu nos. Fuerte aplauso pa nos medionan di comunicacion. Danki na Tele Aruba cu ta en bibo pa asina aki por comparti e bunita informacionnan aki pa nos deporte, pa nos muchanan, pa nos scolnan, pa asina aki tur por participa. Nos lo keda un rato mas akinan si tin cualkier pregunta, gradiciendo un y tur pa bosonan presencia y sigur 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 deseando ya caba tanto Aruba, Boneiro y Corsou di weganan interinsular na tur nos muchanan cu ta bay participa hopi hopi exito. Pa mi ta un placer di por a guia e conferencia di prensa awe tardi. Pasa un feliz atardi, un bon weekend y te den un proximo oportunidad. Masha masha danki.